Ya jan hta, dai na, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, nga ga baw hte, anhte a KBC mung madu kaba rai nga ai Reverend Doctor Halam Sawn Sun kaw na, Hkristu a mungga hpe shalai ya na ahkying ten re. Shawng nnan hpe sumchyu hpe shakawn ai. Ban de jahkring bai du, jahkring bai du. Kaning tu shagu gaw, yawng gaw nnan rai taw nga. Shai wa mung rai nga ai. Kaning nau n shai gaw, anhte Myen mungdan rai nga. Tsun na grai nga ai majaw, gara kaw na hpang na tsun na re myit n chye taw nga. Nanhte nu wa hpunau ni hte bai hkrum tsup lu ai hpe, grai kabu ai, yawng hpe myit pyaw hkam ja simsa nga mu ga, ngu na shawng nnan shakam ai hku re. Nanhte shawng dawng ai, nanhte nu wa hpung masha ni chye mai shiga hkawng sum hpe shawng tsun na re, ahkyak ai masum hpe tsun na. Langai gaw, anhte yawng chye chyalu rai nga ai. Lai wa sai, maning e, 2015 ning, January 19 ya shani, anhte KBC laika hpaji sasana ap nawng ai sara ma yawn hpe roi rip sat kau ai, laning mi hpring ai, anhte kyu hpyi hpawng hpe, kyu hpyi hpawng hte sang lam hpawng e ndai hpe, Yangon kaw galaw ai, Myen mung hkalup hpung ginjaw rung kaw galaw ai gaw, kyu hpyi ai daw hpe n bat ma ai. Rai timung, ndai shiga sang lang ai hpawng hpe gaw, Myen mung hkalup hpung ginjaw rung hkrit ai. Dai na anhte dai Alawng myu ne, ya da ni mung sa hkum ma ai. Rai timung, anhte mung, anhte KBC gaw, asuya pat hkum ai gaw galaw man ai ni rai sai majaw, ga mi e, n hkrit ai, sara lama yaw de, yin kyang ai tsun ai, lu ji ga gawng sawng wa nau ma shi e, ngu ya tsun mu e, ngai gaw ni shaloi ya sa ma, Gozet agyung gaw ka-un rai nga, Myen mung hkalup hpung ginjaw de n matut saga, kaba myit shin de hte matut saga ngu na du jet kau nga nga ye. Myen mung hkalup hpung ginjaw de mung hkrit ai, bya la ni mung hkrit ai, dai na sa pat hkum ma ai. Dai anhte gaw, kyu hpyi ai hte ndai shiga gaw yawng myit lawm ai re ai majaw, kyu hpyi hte gaw san chyalu sha re ai majaw, anhte gaw toi dat ai re ngu na tsun na, dai shani anhte tsun nga nga yang gaw, anhte gaw, chyat kwat dakwat sit kau sai hku rai nga. Sha na kun, i, shanhte sha na kun, anhte bai sha na kun wa ni rai sai. Dakwat anhte sit sai. Hpa majaw nga yang hte, ndai bungli gaw, anhte hpyen dap kaw na galaw ai re ngu hpe, asan sha tsun dang yang gaw, ndai madun dat sai ga rai nga. Madun dat sai da na, shiga ni mung ndai hpe asan sha, hpa majaw lanyan nga ngu gaw, shanhte mung shapraw masai. Lanyan ai gaw, hpyen dap ni hpe, nga ya dung ni hpe n lu jep ai. Dai jahpawt hpyen dap ni hpe htaw mat wa ai driver lahkawng hpe n lu jep ai. Dai majaw na ai re ngu hku nna, shaprawng dat masai. Gara hku respond wa na gaw n chye ai. Shanhte hpyen dap kaw na mung jahkrit da ai nga ai. Maning na January 27 ya shani, ndai zawn e hpyen dap hpe tsun jahpoi ai. Marai hkum dak shagu rai rai, uhpung uhpawng rai rai, tang du hkra, yi la na nga. Mi pya ga ni gaw, pya ga gaw grai le gaw, chye ai shi. Ndai kadai galaw re chye. Daw sha ma ni a gawk gawk i, Pangsan kaw na, Pansai kaw na, pya da du wa gaw, tsun nga, anhte ဒီအမှုမှန်ကို ပေါ်အောင် ဖော်ထုတ်ဖို့ ဆရာမတွေ တစ်ခါမှ ကျွန်တော် သစ္စာဆိုခဲ့ပါတယ်။ ဒါမှမဟုတ် သစ္စာမဆိုမှ ဆက်ရပါ။ Shi mung amyu myu byin ai nga, motoka kaw galaw yu kanu hpe gaw hkawm taw nga wa adawt yu re yang, shi mung dai, au, ngai ning re ai majaw rai kun ngu ai hkrit wa hku rai nga. Dai gaw, ndai gaw hpa nga nga, galaw ai ni gaw, tang du hkra, ndai bandung nga nga galaw ai ngu hpe gaw anhte chye lu ai, dai na shanhte, ndai shanhte a hpaji hte e ndai Taw lamu tawng ni mung sa tawn na, hpyawng nai shadu na, kyu hpyi lam mung, anhte n chye dat ai shaloi sa galaw ma ai. Dai majaw ndai gaw anhte yawng de seng ai bungli rai sai. Anhte Yangon kaw galaw gaw, hpa majaw Myitkyina kaw n galaw, Yangon kaw galaw mu gaw, ndai bungli gaw Kachin issue n rai sai. Myen mung kaw nga amyu tami, mungkan kaw nga num hte seng ai bungli hku na anhte dai ni KBC gaw du galaw dat sai re, dai majaw ya gaw, garu nga ma ai, hpa re gaw n chye, rai timung, mahtai langai gaw du na re ngu ai. Matut kyu hpyi ga, ndai lam gaw anhte tengman ai anhte yawng a matu, ngai gaw dai shani tsun ai e, Hkristan hku mara raw ni ya lu ai, mai ai. Shapyi maga mi, pyi maga mi jang nga, hpyen wa hpe tsawra nga anhte lu galaw ai ngu mara raw ya lu ai. Rai tim, n tengman ai hku galaw ai hpe gaw anhte gaw, tengman ai byin hkra galaw na gaw Hkristan ni a lit e ngu tsun ai. Galoi n hkam ai Hkristan gaw, n teng ai hpe gaw n hkam ai, mara gaw raw ya ai. Dai majaw anhte Myen mung gaw, hpa nga nga, hpyen dap ni gaw, kam ai hku, shanhte kam ai hku shalau sha nga gaw, shaning 50 ning na ma sai majaw, htum sanu ga, ndai gaw, nau hpyaw sai. Anhte buga de gaw, atsit mu yang yawng hkrit sai i, ning rai re majaw, ndai prat kaw na gaw lawt sanu ga ngu ai, tengman ai hpe anhte gaw matut galaw nga re majaw, kyu jawm hpyi ya mi ngu na, matut hpyi ga ngu na ndai hpe tsun mayu ai. Lahkawng hku na gaw, ai mi anhte kanu wa hpung up sha wa kyu hpyi gaw lawm sai, pat jasan. Ndai bungli mung, anhte n galaw yang n mai bungli e. Ya, Myen mung gaw anhte Kania law di gaw, anhte Wunpawng sha ni rai nga. Kania gaw, tinang kasha lawm pyi n ra, jinghku langai lawm yang pyi, kanoi pyi, ge ngu na madawn na ram jin ai bungli rai nga. Dai majaw, ndai bungli hpe anhte n galaw yang n mai sai. Anhte KBC gaw sumshi sadep na hpung shawa sagawng gaw, ndai Kani nam hpam hpe nat tsa nan hpyen hku nan masat ga. Kania tsai ya ni gaw, Kania ni gaw bawnu grai kaja ni re. Yan du hku chit law nga majaw, sha nanhte hkaw majaw, hpyen re majaw, anhte tsaw ai ra ai ngu hku lu ma ai. Dai majaw anhte gaw hpyen hku n tsun sai i, ndai hpe gaw nat tsa dat. Ya hte, sara lama yaw ni gaw, Trisang ke du yet set htua nga ka rai nga. Shi ni wa gaw, Trisang nga gaw hkum ga mu, Trisang kaja grai nga ai, nga tsun ai. Gwi dun ni, myi mu ni hpe dun ai gwi ni grai nga le, si chyu tui chyu lung ai ni hpe myi gwi hte, ndai sin ai grai nga wa. Ning rai tim, Trisang pyi kaja, tsun ga nga yang gaw, hpyen ngu tsun yang gaw, bai tsawra ra bai rai. Dai majaw hpyen ngu n tsun saga, nat tsa dan. Chyum laika gaw Satan hpe gaw compromise galaw na matu n tsun da ai. Satan hpe gaw gasat na matu she tsun ai. Dai majaw anhte gaw nam hpam hpe gasat na matu, anhte ya grai galaw wa, grai awng dang ai. Anhte nawku hpung ni yawng, amyu sha ni yawng shang lawm na, ndai galaw wa gaw ya, mat na gaw n re, rai timung, galaw na gaw anhte lit re. Ahkaw ahkang nga ni hte gumhpraw nga ni pawng ai bungli re majaw, galaw magang, hpu magang rai nga. Grau na manu tsaw wa, shadu ai shara ni mung ya gaw grau law wa, ning re majaw, anhte gaw, anhte kashu kasha ni, anhte nawku hpung masha ni, anhte amyu sha ni, n lu na hte n hkai na, n dut na, ndai hpe anhte ni gaw grau madung dat na, dai ni, dabang ni hpaw wa ai, ya anhte 90 jan ai dabang ni hpaw ai, ndai hpe dai ni anhte galaw nga ai, ya, hpang jahtum gaw wai maw, ginra pat jasan, ndai gat ndai BGF i, ndai Border Guard Force nga ai shara de gaw, ngai gaw dai ginra sa yu na, Kani gaw n mat ai ngu hpe ngai gaw hkam la ai. Hkai ai wa, Kani i ndai hkai ai shara wa, mungting ga she re, gara hku, gara hku shamyit na. Hpa me Kani hte she kan baw bungli galaw nga, Kani hte she shang gumhpraw galaw taw nga. Dai re majaw, ya ndai Waimaw pat jasan nga timung htu, dai Hpakan lawm ai, Munyin lawm ai, Myitkyina lawm ai, yawng pawng ai ya, masum ya la gaw hku rai nga. Dai htu de na hpyen dap ni, Pyithu Sit ni gaw, gap na hku, ri ri hku na anhte hkyen, dai ni ya gaw, dai Pyithu Sit ni n gap na maga de hkyen na hku raw lawm sai. Pyada, 1000 jan hpe sin ai pyada gaw marai 10 gun sha ai. လုံခြုံရေးလား nga i. Ngai hta rai ndai ni gaw လုံခြုံရေးလား n rai i, lama gap hkat yang shada gap hkat nga na i, shawng de tawn na shanhte hpang de hting lu na ni rai nga. Dai majaw, ndai pat jasan mung ya gaw, tsawmra mi yawng wa sai, ka ni lu ai ni gaw yawng wa ai, dut ai ni mung yawng wa ai, rai timung, hkai ai ni chyawm ai anhte i ndai hkyen nga ding yang re ngu na, nambat 2 hku na ndai pat jasan, ka ni nang hpang de sak na anhte, dai ni amyu sha ni galaw nga ai, nawku hpung hku na galaw nga ai. Ndai kalang lang, ndai nkau mi gaw, ndai KBC galaw chyu shadu ai. Dai mung anhte hpe shaga na warning jaw ai. KBC ဥပဒေဘောင်ကျော်နေပြီနော် nga hta hku tsun ai. Hpa majaw nga yang, ndai ka ni a rim jang gaw, ပြာသာသူ lawm ra ai. Anhte gaw rim, kayat, dup hte manu mana maidang hte hpye mat hkra kayat ai rai nga. Yang gaw, kaja yang gaw yawng shang lawm ai bungli gaw re ai. Rai timung, ndai ka ni a sa rim ai ten hta lang ai mawdawka ni gaw yawng hka lu hpung kaw na mawdawka du rai nga. အင်ဂျင် gaw နှစ်ခြင်းအသင်းတော်, စစ်သား gaw နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ngu jang he, rim na sa jang mung nawku jawng kaw bai rai. ခြောက်ပေါက် ni mung yawng nawku jawng kaw bai tawn da. Yang gaw, yawng gaw, ndai gaw, KBC ni galaw ai re ngu hku, i warning jaw dut ai rai nga. Kaja nga yang, anhte ndai gaw, pat jasan gaw, anhte KBC hku galaw ai n re ai, mung shawa galaw ai, nawku hpung ni yawng lawm ai, rai timung, anhte wa nau tet jaw mat ai i, nau myit rawt nna, hpyen la ku she re lu ndai ni gaw, kachawp ni i, maring palawng ni, duk sha lang ai pyi tsawmra ja lu ndai ni, lam masat jaw dat yang gaw, machyin a myu pyi lu ting nga rai ndai ni ya i, dai majaw ya gaw, kabu gara shiga gaw rai nga ai, rai myit rawt ai. Anhte ndai hpang ai hte ပြာသာသူ ni, myen hpyen du ni mung rim sai gaw, ndai ni gara hku ya anhte KBC rung gaw, ndai လက်ဆောင်ခြင်းတောင်း langai mi hte, ရာမ tawng lahkawng, tawngban na mara sa hpyi nem ai, htaw KDA de na du langai mi wa jaw da. Ya ngai nye amu madu rung gaw dai hku na tawn da. Lani mi sakse tai ba mu. Anhte ndai bungli hpe i hpyen dap, myen hpyen dap de pawng na grai galaw mat sai hpe, dai ni gaw tawngban ai nga na, ရာမ hkyep lahkawng hte i mukpung ခြင်းတောင်း langai mi wa tawn da. Sakse rai nga. Tsun nga yang, ndai shingdu gaw hpyen dap lawm ai i, ndai kaga anhte hpe jahten sharun shama shamyit mayu ni lawm ai ngu gaw, n kam i, kam shut na lam n nga ngu hpe, dai ni sakse hku na tsun yu ai. Ndai hpe anhte matut na galaw nga ai. Nkau mi sanat nang ai nkau mi gaw ndai hpe gumhpraw shatai na, ahkang jaw ai. Rai timung, shanglawt asuya gaw ndai hpe tsep gaw, ya gaw zuphpawng sa loi gaw sat saga nga mi bai tsun ma ai. Rai timung, sat ai nga yang gaw, ndai human right hte grai hkra majaw i, sat ai daw gaw grai ngu law shiga, naw hkam shalang na, ပညာပေး awareness naw matut galaw ga ngu hku na, ya dai ni 2015 ning, 16 ning dai du wa sai hku re. Ndai hpe mung anhte yu hpyi yu dum ga, ndai shiga hku na hpang sum gaw anhte maigan e du taw nga ai, anhte KBC nawku hpung ni de seng ai, anhte a shiga re. Ndai gaw dai ni anhte maigan mung de shawng du na nawku hpawng shawng i byin wa wa anhte ndai Japan rai sai i, kaga ni gaw ya bai byin wa ai. Rawng na gaw, ndai Malaysia kaw na, anhte America, New Zealand, Australia zawn e hkan, hkying kaba hku du wa ai gaw, anhte dai ni KBC nawku hpung ni de wa ai, anhte KBC mung masing nga hte maren, ndai hpe hkan zingnum ai, ya ndai, ya de Myen mung hkalup hpung amu madu, Man San Ting Htun ndai gaw mung sa sai, shi gaw ngai hpe tsun nga, Myen mung hkalup hpung amu madu hte KBC amu madu gaw maigan bai hkawm ai nga tsun ai, ngai tsun ai. Ngai tsun, Myen mung hkalup hpung amu madu hte ngai hkawm ai n bung ai, ngu ngai tsun ai. Ngai gaw shata mi na hkra nga yu shara gara gaw n nga ai. Nanhte Myen mung hkalup hpung amu madu gaw visa htum hkra nga ai, ngu ngai gaw, shi tsun ai, jaw ai bai nga ai. Dai ni hkawm sa wa ai, ndai amu madu langai hku na hkawm sa wa hkrum lam gaw, madung gaw, anhte KBC hkalup hpung nawku hpung ni hpe dai mungdan kaw nga ai hkalup hpung ginjaw de matut ai hpung ni re. Ya America kaw i American Baptist Churches de anhte atsawm sha matut nna, ya American hkalup hpung moi anhte hkalup hpung sasana ginjaw ni hte dai ni anhte nawku hpung ni lu matut la ya, ndai daw amyat rai nga. Ya February shata hta American hkalup hpung ginjaw ni anhte kaw bai du na. American hkalup hpung gyin jaw na amu madu lai wa sai February shata, Sarama yawn si ai hpang e shata mi grai n hpring shi shaloi du ai. Hkang ni gaw masha kaba du jang hpai ma ai la, ye, ndai dingkung gaw hpai ai la. Anhte gaw htaw nbung ni pa kaw na anhte KBC rung du hkra masha mun lahkawng masum de tau la ai. American hkalup hpung amu madu gaw mau nga ai. N hkrum yu ai shi dai zawn re. Dai anhte dai ni hkalup sasana gade ram asi si nga ai ngu hpe, American hkalup hpung amu madu kaba wa mu shaloi grai hkam sha ai. Dai majaw ya gaw, anhte hpe hkap la nna ya gaw, anhte hpe lagalawn lagawn na sa wa sai ngu hpe, kana, New Zealand gaw maw Baptist Union de hkrum ai, Australia gaw ya hkyang sha Australia Baptist Churches de hkrum ai, Singapore Baptist Convention de hkrum sai, Thai Baptist Churches de hkrum sai, Denmark Baptist Union de hkrum ai, kana Netherlands Baptist Churches de hkrum ai, kana, ndai shara shagu, mungdan shagu gaw anhte KBC nawku hpung ni nga ai, ginra shagu hta, dai mungdan na ginjaw de matut ai. Ndai gaw n-gun langai mi re, ga shawng langai ngai tsun yu ai. Denmark gaw ya, Romania kaw na hprawng wa ai htinggaw sanit nga ai. Grai jam jaw ai. Ngai Denmark Baptist Union hpawng sa loi, Denmark Baptist Union ni hpe ngai gaw request galaw ai. Ndai jam jaw nga anhte hpung masha ni hpe naw rum ya mi, ngu tsun ai shaloi, ya dai htinggaw sanit dai Denmark kaw nga lu na matu, Denmark Baptist Union ni gaw she ne ni shap ya na, ndai ni hpe ya dai ni bungli jaw ya. Dai lam yawng anhte hpang kaw na i kanu kawa tai nga ai, tinang mungdan kaw na, dai, ndai tsun shaga ya, ndai gaw, dai ni, gara mungdan kaw du du chyam nga ai, anhte nawku hpung masha ni hpe, grai i ndai, n-gun jaw nga ai, shangang shakang ya nga ngu hpe, dai gaw mu lu ai. Dai majaw, ya dai ni anhte, TKBC gaw ya dai na, anhte JBU de shaga na, na anhte, TKBC mung, Japan Baptist Union a, in affiliation hku, partnership hku na sa na, dai na anhte mi, anhte hpe hkrum nga ai Horizon hte mung anhte partnership hku na sa nna, dai ni anhte a shawng lam hpe gaw gap na matu, ndai kalang hkrun lam gaw dai hku re. Hpa majaw i nga yang she, dai ni anhte maigan de du nga ai, anhte nawku hpung masha ni, dai ni anhte mainline churches ngu ai, Baptist ni, Roman Catholic ni, Anglican ni, Methodist ni gaw, grai masa bung ai, n shai ai. Rai, dai ni independent hku na maigan de du nga ai ni a hkaw grai shai ai. Hkrit daw na Yuda mashi, Ba mashi, Nya mashi nga, anhte gaw Hkrit daw gaw Kachin ngu nga ngu hkaw ai nga, Hkrit daw gaw Yin Chye ngu nga ai. Ya le htaw maigan de gaw, nkau mi gaw dai manau lau htawng ga ga na sit shang wa ga ngu ai praise and worship pyi n mai mahkawn sai nga tsun ai. Dai gaw mungkan lam re ai. Anhte de grai shai sa gaw. Dai majaw, dai ni anhte gaw makam n shai u ga, gara mungdan kaw du ting, tinang a hkalup makam, tinang KBC hkinghtawn gaw, dagraw ga, ngai gaw San Francisco kaw shing 100 ning jan sai, ndai Mowa Hkristan e, First Chinese Baptist Church ga, dai ni du hkra nga ai. Shaning 100 ning du sai, Mowa ga hku sha naw naw hku ai. American mung ndai mat ai. Ya anhte nkau mi rai nga, America kaw n du shi kaw na American tai mayu na, America kaw du jang ya Kachin American nga shamying na, kayaw mat mayu ai. Mowa gaw, gara mungdan kaw du du, Chinese American nga n nga ai. Chinese. Ju ni gara mungdan kaw du du Ju sha re. Dai ni anhte Kachin ni mung i gara kaw du du Kachin. Tinang gara kaw kamsham ai, hkalup makam kamsham ai gaw Baptist i, RC, Roman Catholic kamsham ai gaw Catholic, Anglican gaw Anglican, dai hku nga ra. Karai Kasang shai mat jang, sa ai bandung shai mat ai. Ya dai ngai, December 2 ya shani, anhte KBC rung gaw, hpung langai shang wa. Gai soi gai noi tindan langai sa galaw hpe KBC ni shawk nna shanglawt ni sa gap sat kau ya ai. Ngai gaw mau sa gara hku ta tsun gaw yang gaw, taw na matu man, hkupung mu gaw, hpyen la hprawng hpe shanglawt ni shaga ai, n sa ai, goi lang shaga ai. Dai ni hpang lang shaga na sa loi gaw, shi ga shai mat ai. Dai wa gaw, gara hpa majaw ga shai mat ai ngu she, Mandalay kaw she, ndai Philadelphia ngu ai, ndai nawku hpung kaw she dai grai sai grai noi kaw she, Chyum laika sa sharin hkam la ai. Dai gaw shi sharin hkam la ai Karai Kasang gaw, ndai shanglawt bungli gaw masha sat ai bungli re ngu hku na hkawn mat ai hku rai nga. Dan na e shi hpe shaga ai hte she, shi gaw, ngai masha sat ai bungli n lu galaw ai ngu ai. Hpyen la hpawng rai majaw, shi gaw dagam da sai majaw, shi galaw ra. Dai gaw tsun yang he, shi shut ai hku pyi n rai sa, shanglawt ni yawng shut ai hku bai tsun da. Dai law gaw, dai kaw na ku ngu hpaw gaw ku nna gap sat gaw, anhte KBC de gaw hpa n seng ai rai nga. Ya ngai wa hkawm tsun ai, Karai Kasang shai mat jang, sa hkrun lam yawng shai ai. Dai ni gaw anhte hpa nga i, anhte dai ni, Karai Kasang gaw anhte amyu sha ni, anhte a wunpawng sha ni, anhte a dai daw dai hpang i, hpang de na kanu kawa ni gaw, n lawt shi ai, anhte naw gawn ba ra, ndai hpe dum ra. Dai law anhte sa Karai Kasang gaw, dai ni amyu sha yawng lawm ai. Ya dai KBC gaw, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15, dai rai nga, hkum dingdung i anhte yawng hpe gawn ba na, dai ni Hkristu hta kaba rawt wa na matu dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang rai hkyak ai. Ndai Karai Kasang hta dai ni anhte ngang ngang tsap yang, anhte dai ni sa ai lam mung anhte hkrum na re ngu, dai majaw anhte overseas ndai KBC, ndai galaw wa gaw, ndai ni lawm ai, KBC hkinghtaw ni anhte ndai gaw gaw shachyaw ra. Dai majaw ndai Japan mung hpa nga ya gaw, ya, Japan hte anhte ya, Kachin ni mung ya, relationship bai hkrak wa sai. Ya ndai sara Naoto hte Mana sa hkum ai. Ya anhte gade n na yang, KBC kaw na, ndai gaw asak kaba sai ni hpe hkye galaw na i jawng sa lung na ni nga ai. Bungli galaw let. Ya maren matsat sa na, 12 sa wa na, nai, mahkawn grai grai tsawm ai ni i, ramma ni, sa wa na ra ai, shabrang ni nga yang i, galoi mung, ganda ni nang du bai hkrak na ra ai. Ya de anhte, maren matsat la na matu, ginwang 15 de shau la shaga dat ai, shau la maren 230 du ai, la na gaw matsat sha. Tsun yu gaw, dai ni anhte i bungli grai taw nga ai. Anhte dai boi ya i yawng gaw boi ya chyu re, boi ya chyu re. Ya ndai hpe, ya Japan ni mung, shi a plan hte rai nga ai. Anhte grau grau ndai de sa wa na. Dai hpe gaw anhte i, ndai zawn rai na, anhte tsun nga yang, anhte pawn ba la ra ai ngu hpe dai gaw tsun yu ai. Dai majaw, anhte dai ni, TKBC nawku hpung masha ni yawng mung, nanhte lai wa sai masum ning, mali ning majan hta mung, nanhte grai shang lawm sai. Dan na anhte ndai Japan gaw amyu sha shakut nga ai, anhte nu wa ni mung i grai shang lawm sai. Hpyen la ni hpe mung nanhte grai dum sai. Malaysia kaw nga hkang ni gaw, kalang mi anhte kaw alu du wa ai. Da IDP အတွက် မဟုတ်ဘူးနော်။ ဒါ KIA တွေ ကျည်ဆံဝယ်ဖို့ ပိုက်ဆံငါ အေး ကျွန်တော်တို့ တူပါ ခေါင်းနေတော့မှာ ခေါင်းနေမှုက ရော့ပြီး ရော့တယ်လို့ ခေါင်းမမှုတူပါ စုံစဲ ရှမ်းနေကော ခေါင်းနေကော အလူကြော်ကိုင် မကြည့်ရလား ဘယ်တင် ဖြန်ညံဘက် ဘလူမကော ကိုယ်နဲ့ ဆန်ချီမိလာမစဲ ဒါက အန်တမူရတဲ့ အေး ရှမ်းနေ တဘာဝဘေးပဲ ခွန်မလို့ အန်တနေမ ရှမ်းလို့နေကော ဆန်ချီမကော ဘလူမရငါ အန်တ KBC နေကော ရှမ်းရမ်းကော ဒါငါတဲ့ ဒါပေမဲ့ အန်တမူ ဆန်ခေါင်းစား ဘလူမတဲ့ ဆန်စဲ အန်တကော ဖုန်အောင်စတာနဲ့ ဘလူမရှိတော့လာတဲ့ ဖုန်ကလုံးငိုင်းတဲ့ ရှောင်းတော့ နုဝါနဲ့ ဆိုပြီး ဝဲ တနည်းနာ anhte mungga gaw, 2016 ning anhte KBC ga baw nan rai nga ai, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga. Kalang nang anhte lata dat ai mungga, ja chyum ga ni gaw, dai ni anhte a mabyin masa hpe galoi mung wa madu shadaw ai. 2012 ning shaloi Kawng Hka kaw galaw ai zuphpawng shaloi, kyu gara hku hpyi na nga bawng ai shaloi, anhte kasa hpung kaw na gaw, "Hei, kyu gaw, htaw nang, htaw zawn nang zawn n hpyi saga, awm dawm, Karai Kasang jaw ai awm dawm shanglawt lu na matu she hpyi saga," nga shaloi, nkau mi shanglawt ginjaw de mung grai galu mat ai. Hpa baw awm dawm, awm dawm nga i, tsun ai ni mung nga ai. Ring, anhte dai ni, mabyin masa hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw dai de shayawng wa ai, ngu hpe anhte atsawm sha, asan sha chye lu ai. Ya dai ni anhte byin ai mabyin masa ni hpe yu ga nga yang gaw, Myen mung gaw, ya, shanglawt gaw, sen n htu na nga taw nga rai nga. Dai gaw dai ni anhte nawku hpung ni yawng mung, ndai maga de shang lawm nna dai de hkawm nga ai. Dai majaw, ndai zawn hkawm ai ndai gaw, Hkristan nawku hpung ni re majaw, Karai masa hku jaw nga kun? Dai ni ndai hpe anhte dawdan ra, ndai hpe anhte e shen yu ra. Ya teng ndai interview form 200 jan du kaw na, 17 hpe lata na hpang htum dai kaw na, dai 17 hpe interview galaw ai, ngai gaw interview gaw n nga majaw ngai n shang ai, san ai ra. KBC ngu hpe gara hku chye i ngu san ai hpe she, ramma langai gaw htai ai da. KBC ngu gaw, KBC ngu gaw sanda woi bya ai re ngu tsun ai da. Ya ngai dai wa kadai re i ngu law wa san na ngu hte, KBC ngu gaw sanda woi bya ai re ngu ai. Ya ngai N Hkum Lu, num lang kaw na, li hpyat ding dai i N Hkum Lu hpe roi hkyen ai shaloi, dap kaba gaw san ai da, shi na lawu kaw na htau la yin ai da. Ndai ding dai wa gaw RC la, KBC la ngu san ai da. Yang she, KBC ngu tsun yang she, dap kaba gaw lahtan, ya na na, taw wa mi kwa, ngu da. Man mung ni yaw sai le. Woi yawng de hpa de jan hte chyi nga gaw du, nang zingdu jan e salat hte hpu. Anhte ni gaw n-gun wa hte da sai le. Ramma nkau mi gaw, sanda woi bya hku chye na nga re law. Nkau mi gaw ngai hpe wa tsun ai ni nga ai. Ya, Sara Samson nang KBC hpe mung masa de woi gang bang wa lu nga i. Amyu myu tsun ai dai. Ya, nu wa ni mung gaw kalang na, nanhte ni mau na re. KBC gaw hpa galaw ai. Ya, nkau hkan gaw sara ni hkaw le, tantana gaw, sasana gaw n galaw na, dai IDP dai asuya hpe san chyin ai du woi galaw ai nga ni mung, tsun ai ni gai nga. Sasana gaw, anhte KBC gaw, garan na galaw she re gaw. Sasana dap gaw sasana galaw ai. Ya KBC sasana gade galaw ngu ya India de hpang sa le. Nkau mi gaw mi ngu tsun ai, KBC sasana n galaw law, hpa law majoi. Anhte gaw sanit daja galaw she re. Majoi htak hkrup na, majoi it nai, Karai Kasang ai hpe daw kaw shingran jaw sai law ngu na majoi sa galaw ni n re. Anhte gaw survey galaw ai atsawm sha i, study galaw na, gara hku galaw ai maja, gara hku galaw ai maja. Ya, India de, anhte ya mi, ya February gaw manau nga. Dai gaw anhte sa na, dai gaw ya htingra sa mari na, ngu jang dai gaw anhte music hte laika sa sharin na. Gala kaw na Jinghpaw ni hpa tsun ai nga she, ndai KBC ni naw ai Karai Kasang hpe gaw naw ga ngu tsun ai na. Mu sai gaw, maning na manaw gaw, san chyin ai manaw hpe san chyin ai ni gaw, htu, nawng nang gaw, kyu hpyi bawng wa galaw, manaw hpe htau hkan ai ni gaw, ndai manaw hpa gaw galaw, lahkawng rai mat ai gaw. Gala mung kaw na sa ni mung, ahpoi lahkawng rai na sa ma ai. Dai loi gaw, wa mu sai le, htu, nawng nang pa gaw galaw ai. Ramma ni, salik mu n lu, tsa mu n lu, asan re hpe wa mu loi gaw, mau sai gaw. Shanhte hkan na gaw htung hking law, hpa law, nga sai gaw, na gaw dai, ga ni tsa chyu ni gaw, dai gaw, galoi mung kayep taw nga i, ndai set hku shadu gaw hku rai nga. Dai hpe shanhte mu jang gaw, ndai ni kam ai grai gaw, mai kam ai. Ya shanhte gaw dai hku dang lang hkat ai la. KBC hpe shaga yang gaw, sasana shanhte ni gaw, shanhte Yesu a lam hkaw na ra ai ngu la. Dai law shanhte shada gaw, ndai ni hkaw Yesu hkaw yu ga da. Anhte hkap la timung, n shut ai ngu na ya. Sa sai re lu, anhte. Sasana, India sasana gaw shawng nan 200 ba nga mung, du ba gam shawng re lu. Tsun ai de, hpang na 200. Anhte hpang nga sai de ni. Tsun mayu gaw, dai ni anhte gaw, gara hku galaw nga, gara de sa nga ai. Sasana gaw i galaw nga kun ngu nanhte nu wa ni mung, kalang na gaw mau na re KBC hpe. Hkum mau mu, sasana galaw mu ding yang re, Yahkai sasana, 25 ning ladu hkrum na, ngut sai hkum shadu, dai ni du hkra galaw. Ya htaw sara hpau kan tang gun nga wa, nam jarap la shu de na wa, ya anhte Yahkai manaw tawn da. Wa sasana 25 ning hpring na htum sai hkum shadu, dai ni du hkra naw galaw nga. Anhte Naga Shinggu Yang sasana, 25 ning jan na shaning 50 ning pyi du wa sai ngut ai hkum shadu, dai ni du hkra naw ta byin dun ga. Myen sasana, ngai gaw, Myen sasana gaw, Myen hte gap hkat nga ten hta, anhte ni manu mana n galaw na she shadu yang, Myen sasana galaw awng dang law nga. Ya machyin na ni Nineveh sasana galaw ai. Anhte 2013 ning, Dingshawng shang sai lai. Jan Mai Kawng gaw, ngai pyi dai shani mungga hkaw rai nga, dai sha hku mau, amung madu, shaga na ngai tsun ai, ဒီကြားထဲမှာ ခင်ဗျားတို့ မြန်မြန်ဆိုတာ ကြားရမယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ ခင်ဗျားတို့ကို ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ မြန် ကျွန်တော်တို့ ကချင်တွေ မြန်ပြောတာက စစ်သားတွေကို ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ မြန်ni mung chye na ma ai wa ye. Dai majaw, Myen sasana mung galaw de, Australia Myen ni gai sa mi htaw Kawlin de sasana galaw ya hkan nau hkam ma na hprit taw nga ai. Anhte gaw, tsun mi gaw ya nkau mi gaw KBC hpe i, dai san da woi pya a shagu sha shatup taw nga i, htaw dade tsa shinim kwa woi galaw, manghkang, manghkang wa le tam la n rai nga, byin wa gaw dai ni a le tsap ai sha rai. Dai ning rai loi gaw, nkau mi gaw dai hku shatup. Dai majaw, dai ni na i anhte dai ning gaw, shanglawt ai de Hkristu a kaba rawt wa ga ngu ai, ndai hpe dai ni anhte tsun wa ai. Ndai gaw, Chyum laika gaw tsun nga i, Chyum laika hku shai nga i, lama Chyum laika hku re nga yang gaw, anhte rau sha n-gun dat na sa ga. Chyum laika hku shai jang gaw, anhte tawn kau ga. Sara kaba Hanson anhte hpe dat da ga nga, htunghking makam de shai ai hpe gaw tawn da ga. Makam hpe n shai ai, makam hpe i n hkra ai, htunghking gaw nanhte matut na lam mu. Sara kaba Hanson tsun da ai law. Sara kaba Hanson tsun ai ga, grai teng ai, ya teng ai ndai munggu, nang yun ni na munggu de du ai le, shi hpe mu, Japan de du na re majaw, ndai nang yun hpe ndai sha n kayat wa yang gaw, ngai gaw mying n lu na tsang na, htaw, mangkang mung gaw jahpan lung na, video get wa ya. Du 35 nga la. Ya ne, hpawa ni na hku lung, hpawa ni hku lung ai gaw madung 36 wa du na sai ai. Sam mung de du ni 35. Grau tsaw bum gaw yang grau du rai nga, mangkang de hkaw munggu du ni gaw grau tsaw gaw nga. Hpawng seng du ni loi mi grau tsaw kun nye mai kun gaw n chye, pe mu n lu shadawn ai rai nga mu i, yawng gaw tsaw gaw du re ngai ya ma. Ya ngai machyi na bai du na he, anhte Sam mung de gaw du rai law law, anhte Jinghpaw mung de gaw, Jinghpaw mung de grau law la du, 40 jan nga la du mi. Sara Hanson gaw chye nga. Dai majaw nanhte du nau law sai ga, hkawhkam ra ga tsun ai. Sara Hanson tsun ai grai teng ai, nanhte Jinghpaw ni du nau law nga. Hkawhkam she ra, hkawhkam she ra masai nga. Nanhte hkawhkam lu hkyen wa sai law. Dai majaw tsun mayu gaw, dai ni anhte lama na, Sara Hanson mung i anhte Chyum mungga de n shai ai ga anhte sa ra. Dai majaw dai ni anhte gaw i, dai ni shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu gaw, dai ni anhte hkrum hkra nga ai ning rai mabyin masa ni hta nawku hpung hku na shang lawm ai bungli ni gaw, kaja wa gaw rai nga kun? Yesu tsun ai hku shai nga kun? Yesu tsun ai hte bung nga kun? Mi anhte kahti galai hti sai, Hkristu hta rawng ai mi anhte hta rawng nga. Ya anhte gaw yu shaloi gaw, lawt lam hta nambat langai Yesu tsun ai gaw yubak mara re. Anhte yawng dai gaw, anhte yawng hta ra ai, shinggyim masha yawng hta ra ai gaw, yubak mara kaw na lawt na. Hpa majaw, shinggyim masha gaw yubak hte hka na kadai e n nga lu ai. Yubak gaw anhte hpe galoi mung jam jau jaw ai, anhte hpe myit shuk shangun ai, anhte hpe shanut ya ai, anhte hpe Karai Kasang hte tsang gan ma shangun ai, anhte a relationship n ga ai e, Karai Kasang hte masha, masha shada, mahkra tsang gang shangun ai gaw yubak rai nga. Dai majaw, Adam hte Ewa mung, shan lahkawng Karai Kasang a ga n madat ai hte Karai Kasang hte tsang mat wa ai. Dai ni anhte shinggyim masha shada mung, loi mi mara dun kat jang nawng n kam yu hkat ai re law. Mara mu jang, shada da mara n dat hkat yang, ndai ni na hkra yak ai. Tsan magang, kaja magang, i, woi le kawng le. Dai rai nga, na nlang hpe mara dat lu ai rai timung, n hkrum, nlang ai hte n hkrum ra sai yawng ngu hpan, mara dat gaw kadai mu lu galaw ai gaw. Bai ni ai i, rau sha re ngu ndai hpe, anhte, dai ni yubak gaw jahka kau ai. Dai majaw Yesu gaw, Karai Kasang hte shinggyim masha a bai ni wa na matu, shinggyim masha tai na, yubak raw dat kau ya ai na matu, si hkam na anhte a matu, dai ni wudang ntsa kaw tsawra myit madung sai. Dai majaw nambat langai gaw, Yesu anhte a matu du sa wa ai gaw, yubak mara kaw na lawt na matu re. Dai majaw Roma laika daw ba 10 kaji 9, shi gaw anhte myit hti mat wa sai gaw lawm ai. Hkristu a marang e dai ni anhte yubak kaw na lawt ai. Ngai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, moi kaw na Karai Kasang hpe chye ni re law. Tawt nan jaw prat kaw na chye anhte gaw. Dai majaw dai ni anhte rawt malan hkrun lam hta, ya dai ngai kayin, ndai rawt malan ningbaw ya, ndai NCA htu ni hta ngai hkrum ai. Kayin hte Kachin n mai hka ai da, n-gun ja ai, ndai lahkawng gaw pawng nga ra ai. Rai timung, Kayin hte Kachin n bung ai langai na, Kayin rawt malan gaw malawng gaw bukta hte nat jaw ai re. Anhte Jinghpaw hta shai ai gaw, anhte Kachin gaw yawng gaw Hkristan ai. Nkau mi gaw, jet ai n jet ai nga tsun ai ni mung nga ai i, jet ai n jet ai gaw, anhte kadai mung gade a asak hkrun lam re ai sai. Rai timung, anhte gaw, myi kaw na nan Karai Kasang hpe chye ai amyu re ngu gaw, anhte nat jaw prat kaw na, dai ni anhte shaga nga Karai Kasang gaw, hpan wa ning, sang chye wa ning jang e, ndai hpe shaga nga she re. Anhte nat hpe naw ai ni n re, nat hpe anhte ni e jaw na dai de shadu ai ni she re. Dai gaw, dai ni anhte dai majaw Yesu a lam sa tsun ai lam, anhte Jinghpaw ni grai chye na, anhte sumnung sumsat tara hkawk hkawm ai le, anhte nan Yesu a lam hpe hpa n chye wa. Rai timung, Wunpawng sha ni yup nga, mau nga, n mai sai ngu tsun ai hte kalang na Hkristan tai wa. Nat kabai bai gaw jahpawt shagu, manu mana law ai. Ndai hpe yu shaloi gaw, anhte gaw myi Karai Kasang hpe chye taw nga ai ni re, Yesu hpe shachyen dat ai hte nan, dai ni anhte hprang wa. Dai majaw, anhte gaw dai ni English ni anhte hpe survey galaw hte American ni survey galaw n bung ai. American ni gaw, English ni gaw anhte hpe gara hku mu ta ngu hte, ndai amyu ni gaw mat sa re ngu hku na shanhte report jaw ai. Dai majaw dai ni anhte gaw e Anglican masha nawku hku n law ai gaw dai rai wa. Anhte hpe report jaw gaw dai rai nga. Rai timung, American ni survey sa galaw ai gaw, ndai ni gaw laklai ai amyu re, shanhte sumla n naw ma ai, shanhte gaw shanhte n chye Karai hpe she shaga ma ai, ngu ai report du ai. Dai lam American hkalup hpung ni anhte gaw du, anhte hpa n ya Karai lu, Myen mung gaw sara kaba Yuda dan gaw 7 ning hkawng ya Uno ngu langai lu ai. Anhte gaw 6 ning nga de marai 7 hkalup hkam ai kaw na gaw, kanang jat wa jat wa gaw ga dai ni gaw, yawng, bukda gaw lajawng ngan seng langai sha nga na shu. Lajawng ngan seng pyi nat jaw, nat jaw mare na, bukda mare na shi gaw ye. Shi pyi, kasha ni hpe gaw Sunday school e sa shane ma. Tsun yu gaw, dai ni anhte e hpa nga nga, ndai zawn na anhte dai ni law wa, hpa majaw anhte gaw Yesu hpe chye ai. Yesu hpe shachyen ya loi, anhte ni gaw grai loi ai hku chye na, masha ni gaw n myat ai. Masha ni gaw le la sumsan na she Hkristan tai ai. Anhte gaw myi kaw na nga taw re majaw, na de tai ai. Dai majaw anhte Jinghpaw ni hpe n mai htin te lu, nang ke tin shin ya pyi la, maya pyi la, hkum sa sa, anhte gaw yawng te cha ngut chyalu she re. Myi kaw na nan anhte ni gaw te cha hku sa wa ai. Ya nkau mi anhte hpe dai shamau na she bri shangun ai le. Anhte gaw kraw kaw na nan chye ai le. Dai majaw anhte gaw dai ni masha ni hte n bung nga wa ai. Dai majaw dai ni anhte hpa nga nga, yubak mara kaw na hkye la na matu, lawt na matu, Yesu nambat langai bungli galaw hpe, dai ni anhte kam ga, ndai hpe anhte hkap la ga. Nambat lahkawng gaw, Yesu gaw shalawt dat ai bungli hpe galaw ai. Dai majaw Yesu du sa gaw, shi tsun ai, ga shaka dingsa hpe jahten na matu n re ai, ga shaka dingsa hpe jahkum zup na matu re. Ya Yesu, ya dai ni Israel mungdan gaw Yesu hpe kam ai ni n nga. Rai, ngai gaw, maning i ndai Saramat Yawlam, makoi mayam ngut ai hte, dai shana nan, ngai Israel sa, sai, ndai anhte zuphpawng sa, anhte hpe woi hkawm ai wa hpe ngai gaw san yu ai le. Nanhte Yesu hpe n kam ai i nga, n kam ai da. Ngai gaw shanhte hpe, shi dai anhte hpe grai galaw ai san ai. Nanhte Mesiya hpe kam ai yang, kam ai da. Dai rai gaw, ngai gaw san ai. Dai nanhte n kam ai Yesu ngu wa, nanhte la ai Mesiya rai taw yang, gara hku ngu na ngu yang she, dai wa a tsun ai shadu ye, gara hku n mai byin ai. Dai timung Israel ni gaw lu le re, Yesu hte gumhpraw lu taw nga ai, dut sha wa ai. Gara kaw na hka re n chye i dut sha na gaw, anhte gaw holy water nga na majoi la wa, lu le shwa ni gaw, ya, wudang mung galoi kaw na galaw da kun jen hpai dollar 5 nga. Yawng i gumhpraw ju, gumhpraw ju, yawng ndai ni Yesu hte kawng sa nga ai nga. Dai majaw, Dai ni anhte gaw, Yesu gaw ga shaka dingsa hpe jahten na matu n re la, ga shaka dingsa hpe jahkum tsup na matu, dai ni shi du ai re nga hpe Chyum laika na shi tsun ai. Ga shaka dingsa hpe anhte yu la hpa baw rai ta nga yang she, ga shaka dingsa gaw Israela masha ni physical e, bawng dung ai kaw na lawt ai hkrun lam rai. Karai Kasang lata da amyu hpe Karai Kasang gaw shalawt ai bungli rai. Dai majaw, Israela amyu ni e, anhte yawng hte Egutu mung kaw shanhte bawng dung mat ai e, ndai hpe shalawt na matu, Mawshe hte bungli galaw ai. Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai ta nga yang she, ndai Pru Mat Wa laika gaw, Israela masha ni hte tawn da ga shaka hpe shi myit dum ai nna, Abraham, Isak, Yaku, ndai tawn da ga shaka hpe myit dum ai. Dai hpe lawt wa ai. Dai majaw, Israela masha ni lawt ai hpe anhte yu shaloi gaw, Karai Kasang hte ga shaka da ai amyu, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, Karai Kasang shanhte ni hpe mungkan hta nhtoi galaw na matu, ndai masum hku na shanhte pru wa, covenant lawm ai, worship lawm ai, mission lawm ai. Ya anhte ndai kaw ngai sa na mahkra, ga rai yang gaw, ga rai yang buga ni 100 ning sasana shang poi wa galaw ma. Ga rai yang gaw e, nawku jawng pyi n mu sai rai nga, mawtawka lam na yang yung tsing ni nam ni chyu re wa, hka 5 ning dai. 5 ning masha n nga gaw, nawku jawng ni mung, dung hkum mu dung na zawn re pyi n rai masai wa. Ngai gaw tsun ai, nanhte hkum wa galaw mu. Hpa majaw nga she, nanhte ga rai yang ni, nawku jawng gaw 100 ning poi wa galaw jang, Myen ni gaw mai wa sai le, nanhte poi yawng lup yu le, pyan ja law le nga yang gaw, nanhte wa nga na i? Daw, ya anhte hpyen yen kaw mu i grai, ya wa. Ga rai yang gaw na, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး, သုရိမ် dai kamung ni nya wa ngai hpe. Sara nanhte ni gaw da IDP camp kaw n nga gaw, hkum hkam sha u ga le nga. Hpa ngai hpa n mai tsun matsat gaw. Anhte htaw IDP camp kaw gade nga jang jau, nanhte n chye ai da, anhte wa mayu ai da. Rai sai, dai hku yang galaw ga, makam masham hku galaw ga. Ngai wa mara law, mungga wa htawn ai. Ngai introduction gaw ga rai ni hpe ngai tsun ai. 37 lang na hpung shawa zuphpawng hta, Wunpawng Hkanan ngu ai mahkawn ka hkrang shingjawng ai gaw, Sama ginwang ni nambat langai lu ai. Dai mahkawn na ga si ni hpe myit dum nna, anhte matut na shakut ga. Mahkawn ga si lawm ai le, Karai Kasang gaw i, ndai, mana muk hte bau ai, i, anhte a, ndai, akut amun n galaw ga nga ni, Hkanan, Wunpawng Hkanan du hkra sa ga nga ni, mahkawn shanhte nambat langai lu hpe dum ga ngai dai ya shadum ai. Tsun yu gaw, dai ni anhte Israela masha ni a lawt ai hkrun lam re ai. Ndai gaw anhte ga shaka dingsa gaw, Karai Kasang gaw shi amyu hpe shalawt ai ngu hpe, myi hte mu lu ai physical i ndai, myi hte mu lu ai mungdan gaw gap ai hpe, dai ni anhte ndai hku mu lu ai. Dai majaw, ngai gaw grau na gara kaw hkawn mat ai i ngu yang she, Esta hpe tsun ai ga ni e, shi katsa Mawdehkai tsun ai. Nang dai ni bungli n galaw jang, ndai amyu ni dai ni i pyaw loi nang lu pyaw na shadu i? Ngai yawng nna nanhte maigan de nga ai ni hpe grau shaga na shadu ai law. Esta hpe dai hku tsun ai dai. Nang ndai ni a, ndai amyu ni a matu, na amyu ni a matu ya bungli n galaw jang, ndai ni pyaw loi nang lu pyaw na shadu i? Dai gaw, anhte ndai Japan kaw nga ai Wunpawng shan ni gaw, ta wun chye sai dai. Ngai gaw htaw Zilun ni hpe, nanhte ngai htawng rawng ai ten hta, ngai hpe n kawan ai nga, Chyum laika gaw Zilun ni hpe galoi mung shadum ai. San na gaw nanhte hpe re lu yawng gaw, anhte gaw htawng de loi sa ai ngu ye. Nanhte gaw dai htawng gaw wa sha. Zilun ni grai hkrit na ya gaw, shaning shagu sa shakut nga ai ye. Nanhte hpe san na re gaw, anhte gaw htawng de tsan ai ni hpa n ra ai ye. Dai ni, anhte gaw Myen mung kaw nga re majaw, ndai amyu ni pyaw shaloi nanhte pyaw lu na myit ni ngu na Esta hkawhkam jan hpe tsun ai gaw, anhte mung lawt ai dai gaw na, nanhte hpe rai na re. Dai ni nanhte tsun ga nga yang nkau mi, hpa myit dai ni rai nga, ndai ni gaw, dai ni n pyaw na shadu ai le. Yawng anhte ga shaka dingsa kaw yu shaloi, ndai zawn re ni hpe bai gaw gap ai lam ni, myihtoi ni, Nehemia ni gaw bai gaw gap ai lam ni. Amos laika hta ndai gaw tsun ai, Yehowa nhtoi hpe marit ai ni dingnye lu ma ai, Yehowa nhtoi du na nanhte a matu hpa akyu nga a ta? Dai nhtoi gaw htoi na n rai, nsin tai na ra ai. Masha gaw hkanghkyi hprawng nna tsap hkrum ai zawn, nta nhku de shang nna shakum hta shamyit yang, lapu kawa hkrum ai zawn tai na ra ai. Yehowa nhtoi gaw htoi na n rai, nsin tai na ra ai, n rai ni? Gaja wa nsin mak rai nna hpa mung htoi na n rai. Nanhte galaw poi ni hpe ngai n dawng nna matsat kau nngai. Nanhte a shawa zuphpawng ni hta ngai shang sharawng awng nga na n rai. Gaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadung hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la nngai. Hkum sau ai yang nga ni hpe mahku hkungga jaw timung, ngai hpa n nawn na nngai. Nanhte a mahkawn mangwi ga awu nga ai hpe jasim kau mu, nanhte a tingse mahkung ngai n na ra nngai. Na ni e da? Nanhte gaw Yehowa nhtoi la, mungkan hten na chyu tsun, hpa akyu n nga ai. Nanhte zuphpawng ni, nanhte galaw ni, nanhte hkungga ni, laga re ai. Hpa majaw myihtoi Amon de tsun ai. Shi a mabyin nga ai. Taw makawp rim kaw gaw e, lu ai ni gaw nlu ni hpe dip sha amyu myu jam jau hkrum nga ai, tinang a makau grup yin hpe gaw, hpa e, ndai n myit nna, dai hku chyu galaw nga ai poi ni, shakawn nga ai mahku nsen ni, hkungga ni hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, shi gaw teng tsun ai. Tara malang ai hka zawn, dinghpring ai lam tutnawng du ai hka nu zawn lui nga u ga. Dai ni, anhte tsun nga ai yang gaw, Hkristan ni, Karai Kasang hpe kam ai, Yesu hpe hkap la kamsham ai ni, grau na anhte Wunpawng sha ni, dai ni na byin nga mabyin masa hta, ga shaka dingsa hku yu timung, n shut ai. Ngai hpe i mung, nang gaw KBC hpe mung masa de woi gang bang wa nga ai ngu sa tsun ai ni hpe ngai ga san langai san ai. Sara kaba nanhte ni hpung masha ni hpe alu hta na wusha yu ai i, ngu ngai san ai. Hpung masha ni jam jau ai yang, hpa n mai galaw sai i? Hpung masha ni tsin-yam hkrum nga, hpung masha ni myit ru nga, anhte hpa n mai galaw ya sai i? Dai ni anhte nawku hpung ni galaw majaw, lung taw nga i, simsa taw nga. Shanhte anhte hpe i kam taw nga. Dai ni anhte gaw, ga shaka dingsa hku mi yu yu, dai ni na anhte a i byin nga mabyin masa hta anhte ni shang lawm ai gaw, n shut ai ngu hpe, ga shaka dingsa hku anhte n yu. Grau nna ga shaka nnan hku grau dan ai nga. Ndai Yesu gaw, shawng nnan Nazaret hkaw mungga gaw, mi Esaia laika gaw hti mat ai mungga re. Ndai mungga hta hpa baw tsun ai ta ngu yang she, ndai Luka laika daw kaba 4 kaji 16 hta, 18, 16, 18, 19 hta ndai hku tsun ai. Ndai gaw myihtoi Esaia mi anhte hti mat wa 61 hpe bai refer galaw ai. Madu a Wenyi nye ntsa e nga ai, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung nga ai ni hpe sharawt na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam hkaw tsun na matu mung, zingri zinat hkrum ai ni hpe dat dat na shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai rai nga ai. Madu a shaning ngu gaw, Jubili ngu gaw, yawng hpe dat ai, freedom hpe tsun ai, lawt na nhtoi hpe tsun ai. Dai majaw, Yesu shawng nnan hkaw mungga gaw, dai tsawmra mi anhte dinghta ga kaw jum nhtoi hku na tai na galaw ra bungli re. Yesu jahtum hkaw ai mungga gaw, pru sa na masha amyu baw hpe hkaw tsun na matu htet da ai, ndai hpe anhte dai ni galaw ai. Ndai mung dai ni anhte galaw ra ai. Dai ni anhte kabu gara shiga hkaw ai i hkye hkrang la mungga hpe dai ni anhte shajam shaga ra ai hte maren, dai ni anhte dip da hkrum ai n lawt ai bungli hta lawt hkra galaw mu, Karai Kasang Hkristu a bungli. Ya dai ni anhte Mahte laika daw kaba 25 ni hpe yu yu. Mahkra dai ni anhte tsun nga yang, nawku hpung ni galaw nga ai bungli hpe madi shadaw ai mungga ni rai. Anhte dai ni nawku hpung kaw mi, ndai zawn re bungli galaw ai, ndai zawn re i, anhte jam jau nga ai, tsin-yam hkrum nga ai bungli ni hta, galaw nga ai daw ni hta, anhte dai ni naw n hkawn ma ai. Dai ni anhte nawku hpung malawng gaw hkawn ai, hkawn na dai ni anhte shang lawm nga ai. Yesu tsun ai mung langai gaw, Yesu gaw, lama na wenyi hkye hkrang la hkrum na matu sha bandung tawn na, bungli galaw na matu nga yang gaw, Yesu gaw, Matsan mayan U Shan Law Gang kaw shangai n ra. Shi gaw, ja Panyep kaw, tingnyang kaw shangai na, hkaw yang law kang ai re law. Dai ni kabu gara shiga gumhpraw n lu na sa hkaw yu le, kadai n hkap la gaw, gumhpraw hpai sa yu grai lawan ai gaw. Kabu gara shiga gaw hkaw, nta gaw jap htu de a sha nga kadai hten n chye gaw. Dai majaw anhte gaw e, Yesu gaw na ma wenyi hkye hkrang la na matu sha, shi bandung tawn nna, sasana hpe galaw ai nga yang, shi Herod hkaw kaw shangai wa yang, gaw, hkaw, anhte hkaw ni mung grai rawng nga ai i. Ya gaw, U Shan Law Gang kaw shangai wa nga yang gaw, hkaw pyi kaya ai rai nga. Hpa majaw anhte gaw, nang gara kaw shangai ngu ai, mui ya zati grai ahkyak ai re law, gara hku shangai wa. Taw, sumra amu madu Zawng Mu Ba Nawng gaw, lik za majaw, sumtsaw lahkawng lang hka ai. Sumtsaw byin, sara gara de, sumra bum, grai n kam hkan sa gaw. Moi wun htan langai mung, Hkyung Pyung hpe grai matsa nga gaw, sumra bum သွေးချင်းတို့ ပျော်ရပြီ။ မြေပြန့်က အစ်ကိုများ အလယ်တစ်ခေါက် ရောက်လာကာ mahkawn. Wun htan langai wa, dai mahkawn hpe n-gun lu na, sumra bum shawk ai na. Jahkraw hpa nna, matsa nga wa i, ndai mahkawn hpawn ai. Ya ndai kalang lang i, nang gara kaw na rai. Gara kaw na wa, Japan kaw na wa, arawng grai nga le. Ye. Tinang gara kaw na gara hku re ai. Tsun na yang Yesu shangai arawng lu na lam n nga. U Shan Law Gang. Gara hku si ai i, katsing si bai rai. Dai ni hpa majaw Yesu gaw matsan mayan e, tsin-yam tsindam hkrum na, matsan ai maga nga na shi bungli galaw ai. Ndai mungga, ndai message gaw hpa baw rai tau yang hte, dai ni matsan ai i kaji kadun ai ni hpe sharawt ai, ndai bungli rai nga, ndai ni hpe empower galaw ai, ndai ni hpe jahpung dat ai, ndai ni hku na dai ni mungkan hpe nhtoi bai tai, jum bai tai, dai she re ai. Dai majaw dai ni anhte lawt na lam hta, anhte dai ni nawku hpung ni bungli galaw gaw, Karai Kasang a bungli re. Ndai gaw anhte wenyi lam lawm sai, hkumhkrang hte seng ai lawt ai lam lawm sai. Dai majaw dai ni anhte KBC nawku hpung ni yawng gaw e, anhte ni a lawt lam hta, jaw ai ngu hpe, latsa tsa lam shadang latsa, myit hkawn let, e, shang lawm ga, ungwang ai hte n shang lawm ga, ungwang ai hku na anhte n myit ga, jaw nan jaw ai ngu hpe. Ya, anhte Laiza kaw, Shanglawt Ginjaw ya NS ngu ai, National Service galaw wa sai, ramma de tindan sa ga. Ngai kalang mi dai wa ga sa shaga. Ngai gaw, gun gun ne ne tsun ai, ramma ni hpe. Moi anhte ramma shaloi, shanglawt galaw ai bung, shanglawt bungli gaw, Karai Kasang a bungli hku kadai n sharin ya ai. Hkrit hpa hprawng ra hku e sharin ai. Oi, dai na shanglawt hkawn na ta lu hprawng ga nga i, woi hprawng ai she law wa. Rai timung, dai ten na garai masa i, dai ten na sara ni, ndai gaw, Karai Kasang a magam bungli langai hku na anhte hpe n sharin ya. Ya nanhte hpe, anhte aten, nanhte hpe tsun sai. Ndai Karai Kasang bungli re. Karai Kasang bungli hku galaw ga. Lawt lu lam hta dai ni anhte i, gara hku mi galaw law, sanat lang yang mi lang, hpaga hku mi lawm yang lawm, mung masa hku mi galaw galaw, htunghking hku mi galaw yang galaw, Karai Kasang bungli re. Dai majaw, ndai hku sa ga. Ramma ni n-gun lu le, chyai num ramma ni gaw ma sai le lu ya. I di wai ngan, shanglawt hpe n mu yu ni dai ni gaw, ramma ni yawng training la sai gaw. Ndai gaw dai ni anhte lawt lu lam hta, anhte Wunpawng sha ni, makam hte rau galaw ai. Dai ni bai byin wa majan mung, anhte a awng madang Yehowa Karai Kasang mung ga baw rai nga. Moi gaw shanglawt nga yang yawng hkrit ai gaw, sharaw hta pyi grau hkrit ai. Shanglawt ni mung moi gaw yaw ai gaw hpa tara n nga, ngai hte n tup yang hpawt ni dai wa n nga sai. Ya, dai hku n mai sai gaw, yawng hkra shi department de, shi a section de, shi a tara yung, ye, up hkang rung, tat nang, မီးသတ်ဌာန mi nga wa, hka gaw n mai jaw na, dai de maw daga langai tawn da, မီးသတ် nga mu, tawn da. Laiza gaw, langai nga le, မီးသတ် maw daga. Galoi gaw hkawm ai gaw n mu ai, rai timung, shadawn da. စည်ပင်သာယာ အမှတ် hta maw daw ni. မှတ်ပုံတင် mi san san galaw sai re lu, maw hte san na မှတ်ပုံတင် ahkaw nga sai re lu. Mahkra, tsun ga yang, dai ni anhte i, ramma ni hpe tsun ai. Ndai mahkra Karai Kasang bungli re. Shajan sa galaw bungli hku n sawn ga. Dai majaw dai ni anhte gaw, shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai. Ehpesu laika daw ba 4 kaji 15 hta anhte dai hpe conclusion galaw ai. Shalawt ai bungli gaw Karai Kasang bungli re. Ga shaka dingsa hta mung lawt ai bungli hpe Karai Kasang galaw ai. Yesu gaw dai hpe jahkum tsup ai hku nna, ga shaka nnan hta mung, wenyi lawt ai lam hte hkumhkrang lawt ai lam shi lahkawng yan bungli galaw ai. Dai majaw machyi makaw shamai ni dai rai nga, mahkra hkumhkrang physical de seng ai shi bungli galaw ai. Yesu shin ya akyu hpyi gaw, lamu tang hta myit dik ai hte maren, ga ntsa mung dik wa hku mung shi hpyi nga ai. Ndai mahkra hta, dai ni anhte gaw, Ehpesu laika daw ba 4 kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe matut tsun nga ga. Makam masham na npawt de ga, hpa mi galaw law, makam masham. Moi gaw, lungseng galaw ni le i, gumhpraw lu jang le, ndai hpa mung mai galaw ai i, lai sin lu ai hku shadu ai. Oi, ya, dai ni na asak 30 ning pa wunjin ndai sut du ni, gumhpraw grai lu ni grai shai sa lu, dinghku ntsa hta manu mana tit tsa nga sai ya, moi na hte kaka hka rai masai ya. Anhte ya hte sha hpakan gaw sut sin mana galaw ai, kru tsa jan, alu gai bang ai ni dai. Hpa nga yang hpa alu bang ai ndai ni gaw. Kai ndai ni, shai sai gaw, moi gaw gumhpraw lu jang gaw, num shalaw ai, dinghku n pyaw ai. Oi, dai ni na, dinghku num ni grai gam kaja gaw, Karai Kasang chyeju grai shakawn ra. Ndai ni wa, Karai Kasang hpe manu mana manoi jang she, sut su timung, dinghku kaw tit tsa nga sai. Dinghku num grai pyaw gaw, ndai ni. Hpa majaw, sut masa hta i anhte gaw, makam masham gaw npawt gaw de. Ya ndai hkaw tsawra ni anhte moi lungseng rau htu sai le. Kyu hpyi n lu wa yang gaw, nat galaw hpang tum yawng yu sha rai i. Ai, moi gaw dai hku galaw wa sai i, moi gaw gumhpraw lu jang gaw, n re maga ju rai mat ai. Ya dai ni anhte prat madang shai mat ai shaloi gaw, mahkra ndai ni an lu rai mat ai. Anhte America ni na ni hpe pyi nang hpyi sik anhte jaw ai shaloi gaw, ya, Myen mung hkalup hpung ginjaw hpe laning mi sen na tsa tsa anhte budget bang ai. Ya dai htu JBU amu madu tan na utu hpe tsun ai. Anhte dai ni MBC hpe grai hkrit ai Emmanuel Church law, Judson Church law nga ni sen lahkawng pyi manu mana dang rang na she, sum ai hku bang ai re wa. Anhte KBC gaw majan byin ai de kanang la, KBC ni gade bang na, sen 100. Hkang ni gaw 100 kanang bang ai. Lahkawng ni ngu na n lu shakut masai. Bai yawng wa ya, dai ni sen manga kun sha bang. Anhte gaw n shaw malu, 100 100. Tsun nga nga yang, dai ni anhte i sut masa hta, makam masham gaw anhte ni baw bang na, bat ndai gaw de na sa wa ai. Awng dang ai ni rai nga. Anhte lam ma ahkaw ahkang sha lu yu, hpaga nga na ginra gaw, anhte htraw de share lu yaw, nanhte na kaw nga ni, htraw de share. Ya anhte grai ahkaw ahkang hpaw wa na ra ai. Hpyen masa, dai ni anhte hpa nga nga, Karai Kasang hpe bandung tawn ai loi, rawt wa sai gaw, ndai majan gaw kyu hpyi hpe n gawn n sawn galaw ni, asawng asang galaw ni, si e mu sai gaw. Kai, shanglawt dap kaw she ni mi masum lam kyu hpyi nga, anhte buga hku mi n galaw wa. Taw, shanglawt dap kaw na ni mi masum lam kyu hpyi ai. Kyu naw hpyi na mi tsam ra nga ya gaw ye. Bungli n kam galaw mat kyu chyu hpyi yang mung tsam ra nga dai mung. Dai maw kalang na mung shadum la ra ye. Bungli mung naw galaw ga mu ye. Ntsa na wa hpe juk hkum loi at mu ye. Tinang mung naw galaw ra. Makam masham hta e, majan dang ai mu hpe mu sai le. Shanglawt ni na lam lam gaw, jahten she law wa. Dai de mahkra kapaw dat yang gaw si law nga. Dai ya, Yahkai ni, Palawng ni pyi naw, shanglawt kaw tinnan sa la na, htaw du ni hpe ju gap sat taw nga ma. Lucky nga ngu ra nga. Shanhte gaw, shanglawt hte blessing sa la ku. Manu mana e nyang nga ya. Mung masa, Hkristu hta npawt de dat ai, dai ni, shanglawt mung masa ningkam tsaw mat sai le lu. Moi gaw, o, hpa baw i, dabung, taw tun dabung mya nga i, jaroi jahkoi rai ka gaw, dai ni gaw dai hku n ka wu sai gaw. Dai ni anhte NCA, shanglawt nhtu yak laga rai gaw. Dai majaw dai ni anhte hpang nga i, mung masa mung, moi gaw, ningbaw kaba brang san de America sa na grai yak ai gaw. Dai ni gaw, hka, lai wa sai 2013 ning, du hpa gun maw ni America sa sai le. Manu mana tara shang lu yaw, America asuya nan tara shang. Hkap la mi tu, ting sing ni shang ai chyinghka hku n hkap la gaw. Dai majaw i, dai tawng pyawng sa hku n hkap la, ahtu hku hkap la. Hkang ni gaw dai hpe mau ai, hkang ni mau ai. Hkang gaw mung masa anhte hta grau kung ai lu yaw, shanhte gaw PhD manu mana law sai i. Anhte gaw mung masa hta PhD kadai n nga shi. Hkang ni gaw mau ai. ကချင်နိုင်ငံရေးတော့ အဆင့်မြင့်သွားပြီလား။ Dai Zau Tu Mun nga a chyam htaw le hkang la wa i, dai Good Morning gaw hkang la wa, dai tsun ai dai. ကချင်နိုင်ငံရေးတော့ အဆင့်မြင့်သွားပြီလား။ Shanhte mu ai. Mahkra anhte pyi, ngai gaw kalang lang Good Morning hte tu, ပြောရေးဆိုခွင့် htingran la nan rai tsun ai dai. E, nan lahkawng tsun ai ga gaw, kalang lang, nan lahkawng chye hta lai re lu yaw. Dai gaw i, nam kaw chyu nga ni wa ga dai ram chye ngu gaw n loi gaw. Myu mu pyi n du yu i, nam kaw chyu nga na, shaning 30 40 shaning nam kaw chyu le, hka gara hku chye wa dai. Dai rai ngai gaw tsun ai. Karai Kasang wenyi shaga re ngu, nanhte chye hta lai. Tsun nga yang, dai ni anhte hpa mi, sut masa, mung masa, hpyen masa, htunghking amyu sha hpaji mahkra, Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu, dai rai nga. Anhte gaw mahkra pyi, faith makam kaw, gaw de ga. Dai yang gaw, tinang a matu n rai i, tinang a matu chyu sha n rai, yawng a matu lawm na, Yesu tsun ai mungkan a jung, mungkan a nhtoi ngu gaw dai shaloi she re. Ya dai ni anhte hpang nga, anhte amyu sha ni a makam, amyu sha ni a masa mahkra gaw, anhte Jinghpaw Kachin nga sai wa na gaw Hkristan e yawng hte, munggu gaw Jubili sa shaloi, hpyen dap ni hte dung hkrup ai lai. Htawng na dum daw nawng lat nga mu, shagu, ဗျူဟာမှူး hpe, ဒါ ကချင်မှာ ခရစ်ယာန်မှာဆိုရင် ဒါ အကြီးဆုံးပဲ နှစ်ချင်းမှာ သူ့ထက်ကြီးတာ မရှိတော့ဘူး။ Moi na sara sabai jum le hpe hku tsun na ngai mung chye nga wa. ဗျူဟာမှူး a tsun na, anhte pyi kyu hpyi ga nga n tsun shi law. ဆရာကြီး ဆုတောင်းပါ။ Chye taw nga ndai ni wa. Dai ni anhte makam na, dai rai nga tu, hka di na kahpu da shi, tu ja hpe, tu shan hpe, ဗျူဟာစစ်ကြောင်းမှူး wa kalang da hput di, ဆရာကြီး ဆုတောင်းပေးပါ။ Pistol mu jaw ai la, သေနတ် hpe တောင်းပေးပါ။ Ngai tu shan hpe san yu, mana nang gara hku hpyi ya law, hkau e, teng kyu hpyi shi yang gaw, she hpyi ya sai law ai. Awng dang awng hpyi yu nga gaw, dai hku gaw n lawm ai le. Sanat nang ap na kyu sa hpyi ai. Dai yang gaw, kyu hpyi ngut dai le, anu ngun ni ma jaw ta. Chye lu, ndai ya na ndai i myen ni gaw, anhte kyu hpyi na gasat ai rai hpe she. Mahkra dai majaw shanhte ni, dai ni, anhte, dai ni na majan gaw Karai Kasang hte i, Satan na majan hte rai law, anhte gaw, dai majaw Karai Kasang gaw shagu sha ni i, grai dingman dinghpring, san seng ai hte i, dinghku hta, anhte shawa hpawng hta i, kaning re hta mung, anhte makam ndai de sa yang gaw, anhte shanglawt ai hte kaja wa Hkristu hta kaba rawt wa na re, ngu nna e, anhte nu wa ni hpe dai ni ndai ram n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai. Shanglawt ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga nga ga baw hte, mungga sa ya shara, tek rai chyeju dum sai law.